Shalom Bapak Ibu, Saudara-saudari yang terkasih. Jumpa lagi dalam Sagala Sabda hari ini, Kamis tanggal 13 Mei 2021, pada peringatan Hari Raya Kenaikan Tuhan. Bersama saya, Oktavian Dinawati dari Petebang, mendengarkan dan merenungkan Sabda Tuhan hari ini yang tersurat dalam Injil Markus bab 16 ayat 15 sampai ayat 20. Pada suatu hari, Yesus yang bangkit dari antara orang mati menampakkan diri kepada ke-11 murid dan berkata, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Tanda-tanda ini akan menyertai orang-orang percaya. Mereka akan mengusir setan-setan demi namaku. Mereka akan berbicara dalam bahasa-bahasa yang baru bagi mereka. Mereka akan memegang ular dan sekalipun minum racun maut, mereka tidak akan mendapat celaka. Mereka akan meletakkan tangannya atas orang sakit dan orang itu akan sembuh." Sesudah berbicara demikian kepada mereka, terangkatlah Tuhan Yesus ke surga, lalu duduk di sisi kanan Allah. Maka pergilah para murid memberitakan Injil ke segala penjuru, dan Tuhan turut bekerja dan meneguhkan firman itu dengan tanda-tanda yang menyertainya. Demikianlah Injil Tuhan, terpujilah Kristus. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang terkasih, pada hari ini kita telah mendengar sabda Tuhan. Hari ini sungguh istimewa. Dua agama merayakan hari besar bersamaan. Umat Muslim merayakan Idul Fitri dan kita sebagai umat Katolik atau umat Kristen merayakan hari kenaikan Yesus ke surga. Sungguh luar biasa. Dan kita patut mensyukuri itu semua. Pada hari ini Yesus memberikan amanat agung yang berisi perintah untuk menjadikan semua bangsa muridnya. Adapun makna perintah Yesus itu bagi kita ialah yang pertama, mewartakan Injil. Yesus memberikan perintah untuk terus mewartakan Injil ke seluruh dunia supaya manusia kembali pada hakikatnya karena dunia terancam kepunahan akibat dosa. Disinilah kita menyadari mengapa terus memberitakan Injil, karena ini kehendak Yesus yang disampaikan kepada murid-muridnya. Nah, yang kedua, mencurahkan berkat. Yesus mencurahkan berkat sebagai ungkapan kasih kepada umatnya. Disinilah kita diutus saling menjadi berkat bagi orang lain, dengan saling mengasihi saudara-saudara kita dan saling mengasihi satu sama lain. Yang ketiga, mengungkapkan kasih. Kita mengungkapkan kasih kepada Allah dengan penuh kerendahan hati yang rela mengikut pada pola hidupnya. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang terkasih, disinilah kita diajak mau mengikuti teladan hidup Yesus dalam berbicara, bersikap, dan bertindak. Sesungguhnya makna kenaikan Yesus ke surga merupakan proses penyelamatan manusia oleh Allah dengan memberikan tugas dan tanggung jawab untuk melanjutkan misinya di tengah dunia dengan mewartakan sukacita Injil kepada semua orang. Nah, marilah kita bersama-sama untuk berpartisipasi untuk mewartakan Injil Tuhan kita Yesus Kristus
kepada sesama kita dimanapun kita berada. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin.